Salon Se Leponz, Rob Leponz. Mo ena Zan 007. Mo ena permi fer ti balon. Ena pran mwa pou enn plant lamer, me mwa enn bebet, enn bebet lasenn mem. Si ou pas mwa dan reyon X, ou pou trouv mo leskelet, me zame mo sorti san mo kostim maryaz. Mo les mo Aston Martin dan garaz, mo prefer personn pa rekonet mwa. Get kouma mo fonn dan lanatir san bouze. Dan azans sekre, ena sekre. Mo sekre, se ki difisil detrir mwa. Dabor, mo viv ziska 1500 bann ane ek ziska 2500 met anba lamer. Apre, mem gro vag pa kapav detrir mwa. Mem si li kraz mwa, kas mwa an ti bout, mo repran lavi. Pena mor, mo dir ou. Anplis, mo ena enn laranzman avek bann lezot azan, kouma bann kristase oubien bann ti pwason, ek an lesanz, bann la netwaye mo bann por. Wi do, momem 007, parski mo filtre touletan delo. Minimum enn 20 lit par zour. Mo mision sekre, se pa infiltre mwa, me filtre. Mo fer lamer vinn prop, anplis samem ki nouri mwa. Vremem, mo mision, se eponz enn ta pou evite ki lamer deborde. Bizin rekonet, enn boul tang pa zoli pou gete, me mo korek ar sa, parski mo bizin kapav gonfle mo lekor si enn danze aparet. Lerla, tou mo pikan drese kouma enn vre tang. Kouma dan sak pikan ena enn pwazon danzere, personn pa vinn fatig mwa. Ah, enn 35, get sinema, manz pistas. Ala rezilta kan boul tang fer gate. Ena ladan, hein. E, chek sa bann tipti la, kouma zot res ansam, koste koste pou protez zot mem. Zot le enn sirpriz? Pare, ala, enn soumarin. Enn lot sirpriz, enn fize. Ankor enn, ala li la, enn ron. E final, madam, misie, enn leker. Nou bann zanfan pou kontign zot prop semin dan lamer ziska zot vinn bann zenes. Lerla, sakenn pou al ver bann resif pou koumans enn nouvo lavi e pou gagn enn madam pou ki kontign gagn ti boul tang. Enn lavi trankil, kouma mo ti pe dir taler la. Wi, tan ki nou pa fini kouma lanpader oubien labazour. Inkrwayab, non? Pourtan li vre, dimoun pou touzour etonn mwa. Serye net, pena personn, sir, laplaz zis pou mwa. Mo pou kapav apresie tousel enn bon ti manze. E, ala zot la, mo ti kone sa. Lete pe vini, tou bann krab zaregne debark lor lakot. E twa, to pe fer stop zaregne? Pena manier, mo larme. Non, me get kouma zot kosto, enn zepol larz 70 santimet sannla, ek enn karapas 15 santimet. Pa pou nanye ki apel nou krab zaregne. E, oh, dousma, sot depi la. Sak lane nou vinn la par milion, nou mont enn lor lot ziska ki nou fer enn miray 1 met, ek anplis nou fer sa lor plis ki 100 met. Kan nou tou nou bien anplas, nou sanz nou lakok anmemtan e se sa moman la ki nou kapav kouple e reprodwir. Me nou bizin fer vit parski se sel moman osi ki nou vilnerab. E rekin ek lare kapav manz nou. Erezman ena zis enn tigit ki gagn trape, donk tou korek pou nou. Pou enn fwa, bann imin pe les nou trankil inpe. E si nou ti fer gate aswar, nou ti pou pli trankil, non? Ole! Chek sa lager ant de mour gatmal. Ou finn trouve ki manier lalimier ek kouler sanze lor nou ledo. E manier nou dans flamenko. Ole, ole, vini, vini, bann 35, mo pe atann zot. Wi, mo'nn met gol. E zoli mamzel, nou melanz nou lapat. Wi, bonn ton net. Alor, erez? Kouma to trouv mo bataz? Par ledo, chek sa akter la. E oh, pa tous mo madam. Non me, kot Kot zot krwar zot ete la? Zot finn perdi taler la. Ale, ras lavi, ale! Mo pe zet enn ley lor zot tou la, divan ek deryer. Mo gagn get 360 degre, mwa. Get inpe mo bann misk, mo ena 10 lapat, pli for ki bann ourit ki ena zis wit. Avek sa, mo enn sef lasas, mo tini drwat gras a enn ti gaz ki dan lezo mo ledo. Ankor enn lager, kifer zot tou pe anvi kokin mo madam zordi? Kisannla sa dizet la? Pa konn li. Ah, se enn zenn mal. Li finn pas li pou enn fam e li finn trap mo madam. Nepli ena respe zordi zour. Li vre ki mo kouple boukou, mo kate ponn ziska 219 e bann ti baba pran ant 3 a 5 mwa pou eklo. Mo bizin touzour krint parski bizin pa bliye ki mo viv zis pandan 5 an. Zot finn kontan fim kot momem akter? Zot rapel Les Dents de la Mer? Be anfet, enn fos zafer net sa. Vremem zot bann imin, zot pa ase gra pou mwa. Koumadir, mo pans zis manze. Zot pa krwar mwa? Get bien sa otari ki pe pase la. Se enn de mo bann pla prefere. Me mo ledan nepli fite aster la. Li paret kone e li pa pe mem per mwa. Li vre ki parski mo pa trouv bien depre, mo manz zot par erer. Berk, mo rekras tou vit-vit. Pa ase gra, mo dir zot. Mo ignor zot tan ki zot respekte mwa. Non, non, non. Mwa, mo manz bann prodwi lamer. Pa zot? Kisannla ki touy mo bann kamarad zis pou manz zot zelron? Alor, kisannla move la? Bizin rekonet ki mo fer per avek mo longer 4 met, mo bann ledan fite, mo lamaswar ki fer 1 met de larz. Pa bizin dir ki mo ena kapasite reper mo manze depi plizier kilomet. Mo reisi fer sa gras a mo bann resepter ki sansib a san magnetik e ki ariv detekte tapaz ek vibrasion otour mwa. Dan radar, pena so segon. Se pou tou sa bann rezon la ki mo existe depi 450 milion lane e ki momem big boss lasenn alimanter. E pourtan, nou pir lennmi se zot. Enn rekin blan kapav danzere, me rekonet ki nou enn bann anz akote zot. E mo redir, kisannla ki touy mo bann kamarad zis pou manz zot zelron? Kisannla move la? Mo bizin ale, naz bien. Gete, sa fer ou riye. Ou vremem pe riy mwa, oubien se parski ou finn apel mwa pwason kloun ki ou pe riye? Eski mo ena enn gran soulie ek enn nene rouz? Se ou ki fer mwa kas enn gran riye. Ha! Mo pe mazinn enn kloun ki pe kase dan enn anemonn ki fer gagn grate. Ki figir li pou fer? Me sa pa fer mwa nanye. E anplis, anemonn protez mwa depi bann predater. Pou remersi li, mo netway li souvan. Enn bon dil, non? Tia bonzour mo madam, fasil rekonet li. Li pli gro ki mwa. Mo res fidel ar li. Ek osi mo fer gate toultan, sirtou kan ena plenn linn, poetik, non? Mo ena bann koleg ki ena bann kouler ek form diferan, me nou tou ena 6 ek 15 santimet. Pou manze, pa bien konplike. Mo gob bann lever ek plankton ki kouran sarye. Me mo pa enn egois, ou anvi enn prev? Mo aksepte lakonpagni lezot pwason, bann pwason mamzel. Mo pa tro pran risk, mo res touzour pre ar mo anemonn. Si ou finn get Lemond de Nemo, ou konpran kifer mo res touzour lor mo gard. Ala mo finn trase pou sove depi kot sa dantis la. Ale bay, mo retourn dan mo kabos. Ki manier? Oubien, mwa osi, mersi. Bon, dakor, mo pa resanble dees Atena. Mwa, se Mirenn Zavanez. Chek mo bann kro, fer per, hein? Gete kouma zot fite. Enn fwa mo morde, mo pa large. Pa vinn rod badinaz ar mwa, ni ar mwa, ni ar mo bann kouzinn. Mem si mo pli gro mirenn dan lemond, mo kapav rant dan enn trou lera e mo bouze kouma enn serpan an atandan ki lanwit vini pou mo al lasas trankil, trankil. Ah, sorry, pe apel mwa la. Gete kouma mo kapav sosiab. Me pa avek ninport kisannla. Ou le enn prev? Enn ti bizou? Wi, kares mwa. Wi, ankor. Enn ti ladans zenes? Tro top. Pom, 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 pom. Ah, enn ti lonbraz, ala fer so anba sa soley la. Zot pa santi li? Pe fer zis mwins 30 degre. Sote, enn ti plonze dan delo glase, mo reysi gard saler mo lekor gras a enn kous lagres epe ek enn lapo nwar. Bien bizin ena sa pou viv dan Pol Nor. Mwa, mo blan kouma lanez. Pena pli meyer ki sa pou fonn dan bankiz kan pe lasas. Mo ena lintere ki personn pa trouv mwa, parski ena plin renar ek fok pou manze. Mo enn sniper nazer. Mem si mo ena 400 kilo ek mo bann pwal vinn pli lour kan zot mouye, mo naz vit ek san tapaz. Mo bouz mo bann lapat devan pou avanse ek mo servi mo lapat deryer pou retourn lor momem. Zis mo latet ki depase. Tousala bien zoli, me nou, bann ours poler, nou ena inpe problem. Dakor, zot nepli lasas nou, erezman, parski res zis 20 000 kouma nou, lor la, nou viv zis 25 an. Me viv kot sa, zot pe anvi rod petrol kot nou reste, e seki pli grav, seki akoz zot ek resofman klimatik, bankiz pe fonn, sa pa fer ou nanye? E, mo kont lor zot pou protez nou, oke? Ah, ala to la, zoli mamzel. Hello, zoli garson, ebe, ena plin parazit pou manze par la. To fer zis tou, hein? Mo'nn bien tande, mo ariye, bon, ena inpe travay ladan. Ayo, ala to brit la. Mo revini demin, kan to pou inpe pli kalm. Pa kone ki li anvi sannla la. Ah, ala enn latet ki fer tiboul. Alo bann tifi, mo kapav partisip dan manikir? Vinn ed nou, vouzot, sa bann ledwa la vremem malang. E, se pa enn rezon pou pran mo plas. Mo pa finn trouv li sannla la. Ki li pe moulougande? Alor tchek enn kout. Mo trouv la. Ey, pous twa ta. Ala bon la. Ki zot pe fer bannla? Enn netwayaz ledan? Paret serye sa. Ena lor manto osi. Ber, so gaz santi lay. Sove, ena malad ladan. Avek enn lekor ki fer 7 met, mo mem pli gro pwason karnivor lor nou planet. Mo viv dan Larktik, ant 200 a 400 fonder dan enn delo ki fer zis 2, 3 degre. Initil dir zot ki kantite fre fer ek bann kirye pa prese pou vinn get mwa. Mo viv ziska 200 an san tro gagn per bann peser ki mo bann predater. Li pa zoli mo lagel preistorik ki ete. Bon, dakor, kan enn parazit koumans fer lakaz dan mo lizie, mo perdi mo bote. Ki li krwar? Li pou anpes mwa trouve? Fer touzour nwar dan fon lamer. Mo napa bizin for kouma sa bebet la. Gras a mo bann long, long ledan, mo enn predater redoutab. Me mo naz dousma, dousma, pa fasil sa. Sof pou may bann fok, inkrwayab, non? Bizin dir ki mo trap zot kan zot pe dormi. Anmemtan, mo remont a lasirfas pou aval salte ki dimoun finn zete. Se pa pou nanye ki zot apel mwa rekin saronya. Dayer, mo vant pe grogne, mo al rod mo gard manze. He he, bon apeti.